Ćao ljudi! Pozdrav! Mi smo preživjeli radni dio ponedjeljka, nadamo se da Ivana dobro ide. Došli smo kući, pijemo našu poslijepodnevnu kaficu i ono što će danas biti malo drugačije je što nam je Amazon upravo dostavio neka dva paketića za koja Mirza nije znao. Znači ja sam nešto poručila budući da imam želju ove godine da nešto promijenimo vezano za praznike. Šta tačno i kako saznaćete ukoliko ostanete s nama. U svakom slučaju dobrodošli na naš kanal. Evo Mirza ima tu čast da otvori i vidi o čemu se radi. Možeš li pretpostaviti šta je unutra? Što ne možeš? Samo mogu zaključiti da ova manja kutija teža, veća lakša. Dobro, ima nešto unutra što nema veze sa onim što sam spomenula u najavi. Ja sam odlučila da mi ove godine nešto napravimo sami. Znači, nećemo kupovati, nego ćemo se potruditi. Ovo je za vas. Hvala lijepo. A, to je nešto sasvim drugo, to nema veze sa praznicima. Ostavi to po strani, to ćemo poslije da otvorimo. Ovo je teško. To ostavi po strani, to ćemo za poslije. Kutija meni, ovo tebi, papir isto tebi. Sa drugom. Opet ćemo se podijeliti papir tebi. Ovo je tvoje. Evo, ovo je sve meni, a tebi sad kutija. Ovo je Merry Christmas. Okreni. Okreni, pokaži. Kolači, set, 9 komada. Ne. Evo ja ću prevesti sve. Kako meni ide njemački viš. Metalni set za kolače. Šećerni kolači i keksi. Ok. Razreži makazama. Da vidimo kako izgledaju. Znači to su... Ovo su, ja mislim, kalupčići. Tu su šabloni za izrezivanje suhih kolača koje ovdje u Njemačkoj zovu plätzchen. Nešto je malo drugačije nego kakav je običaj kod nas, odnosno kakvi su naši kolači. Ali ja sam odlučila ove godine da pokušam napraviti te njemačke kolače. Ovo je različiti. Ovo je neka jelkica, ovo je neki medo, ovo je neka rakija s krilima. Ajde da vidimo sad gdje si pogodio. Skloni sad te kalupe da vidimo na naslovnici koji su to oblici. Ne piše. Pa imaš sliku, evo vidiš. Imam slike, ali ne piše nigdje koji su oblici. Okreni. Piše samo 9 komada. Ovo je oblic sam pogodio sigurno, ovo je srce. Ok, sad ću vam ubaciti sliku, evo sad pogledajte tačno koji sam set poručila i koliko košta trenutno na Amazonu. Znači to je silikonski kao pleh, ono šabloni. Izvadi iz nailona da vidimo kako izgleda. Lijepo izgleda na razliku. Wow, cool. Znači ja vidim ovdje pahuljica, onda jelkica, onaj čovječuljak, Snješko Bijelić, zimska kapa, baš je cool. 6 oblika po 2 dupla.
Ok, to pogledajte sad, upravo koliko košta i kako izgleda set na Amazonu. Šta nam je sljedeći? Ovo je neki tepsic. Kalupić. Koliko je to veličina različitih? 4 različite veličine. Okreni da vidimo. Ok, to je koštalo ovoliko. Pogledajte upravo sad na sljedećoj fotografiji. Koliko? Minus 30 do plus 230. Znači može se i zamrznuti u njemu i peći. Dakle, znači samo do 230 Celzijevih stupnjeva, jel? Ok, taman. Ovo je... A, to sam ja sebi kupila nešto za posao. Možeš otvoriti slobodno. Možeš otvoriti, ali razreži lijepo makazama kutiju, ako mi ne bude odgovaralo da mogu vratiti. Aha, može se otvoriti. Ovo kice laseri neki za gledanje, ovako uoči kad policajac stane i se pije. A, tačno, viš kako ti imaš iskustva. Jesu baterije došle uz to? Baterije, dvije različite, jedna je siva. Jedna je siva, jedna je crna, vjerovatno imaju različitu funkciju. Ili su isti, ne? Ima jedna različita funkcija, ali nećemo sad o tome budući da to nije tema ovog videa. U svakom slučaju, onaj prvi paket koji smo tek otvorili, njega ćemo ostaviti za neki drugi put, a baš bi nam dobro došlo nešto što je već isprobano, da igramo na onu sigurnu kartu i po mogućnosti nešto što ima ove zimske ukuse sa cimetom i znate kako to već ide kod nas. Jedino što danas nije stiglo, upravo sam to primijetila da jednu stvar nisu poslali, znači to su neki kalupi koji su za krofne, ali mislim da će to doći u nekoj narednoj pošiljci, to sam također poručila, budući da imamo namjeru da pravimo domaće krofnice, ali o tom potom. Puno je planova, malo vremena, koliko ćemo moći realizirati, vidjet ćemo. Ostanite uz nas pa ćete saznati. Ćao, ja se javljam kao dobrovoljac da probam kolač. Samo da probaš. Jedna baterija sa žutim svjetlom, jedna sa bijelim. Glave se mijenjaju kao laser. A eto, možeš sad razmisliti zašto je koja. Ali gledaš, Jens,